بسم الله الرحمن الرحيم. 640-нчы гьадисге гелейик. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال, бир гиши Пайхаммаргъа гелип айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «أوصني, магъа васият эт», — деген, «магъа бир пайдалы сёзлер айт», — деген. Васият деп айтагъан зат, бу бираз, гьали билесиз, атасыны васияты эди, атамны, нечик шону бек тута адам. Бир айтгъан зат башгъа. Васият деген зат бираз авур. Жаваплысан шогъар. Пайхаммар айтгъан бугъар: «لا تغضب, ачувланма», — деп къойгъан. О тура эди, масала, ула, палан вакъти палан дуа оху, палан затны эт, палан гьажгъа бар, умра къыл, Къуран оху. Пайхаммар бугъар «ачувланма» деп къойду. فردد مرارا. О гиши о Пайхаммар айтгъан затны бир аз гёргендир дагъы. Бир сёз булан бите аламы васият? Дагъы да керен, дагъы да керен айтды. Пайхаммар дагъы зат къошмады. «لا تغضب, ачувланма. Ачувланма», — деп турду. Гьали мундан не зат англашыла? Гьар адамгъа оьзюгер гёре насигьат этип билме герексен дей. Гьали шо адамны сен билесен, уьюнде къатыны, яшлары айта: «Валлагь, атабыз нервный, нервный зат дей атабыз», — дей. «Атабыз гьалак зат», — дей. Шону англагъансан, билесен, халкъ арада гёресен шо адам шолай экенин. Шогъар тийишли дей, шону гьалын билип, шо хасиятны гьакъындан айтмакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биле эди шо адамны ачувланмакъ бар экенин. Айландырып, айландырып айтды шо адам, вагь, уллу васият экен Пайхаммар магъа хас этген хасият, шо ачувланмасын деп. Шогъар тергев берсин деп. Масала, бир алим адам биле, бир юртда бек зиналыкъ, саякълыкъ юрюле. О юртдагъыланы совсем акъчасы ёкъ. Банклар булан иши ёкъ, процент булан. Англаймысыз? Процент булан иши ёкъ. Банк деген зат не зат экенин де билмей. Уьюнде 10 000 манат запасы да ёкъ юрт, ярлы юрт, масала. Шо юртгъа барып, банклар гьарам, процент гьарам деп уллу гючлю насигьат этмеге маъна бармы? Ёкъ чу оларда. Банкгъа салма заты ёкъ, банк не зат буса да билмей. Банковский карточкалар нечик къоллана буса да билмей. Шонда дей, шо алим адам Аллагьгъа да, Пайхаммаргъа да хыянатлыкъ этди дей. Я сен олагъа зинаны билесен чи, яйылып, гьаллагъын бар зат алдынгда. Ону гьайын эт дей. Ондан тайдырма къара дей адамланы дей. Шону йимик гьар кимге оьзюгер гёре, сен къардашларынгны, тухумну арасында бар буса, шо адамны ялгъан айтагъан хасияты бар буса, Пайхаммарны гьадислерин къарап, ахтарып, ялгъанны гьакъында айтгъан гьадислерин шогъар айтасан. Ялгъан айтса шулай бола, сен ялгъан айтасан деп бакъма огъар. Менден сен бек ялгъан айтасан дежек о. Неге, о даим ялгъан айтып тургъан адам о. Сен ялгъан айтасан деп айтмагъа да уялмажакъ о. О саялы бу ягъындан, о ягъындан айтма герексен ялгъанны гьакъында. Урлай буса, шу урламакъны гьакъындан айтасан огъар кёп. Неге? Гьарисини оьзюню ерин билме герексен дей. والحمد لله رب العالمين.